Nabulan ang ating dalawang manok. 36. Oh! Ayan ang dalawang manok. 35. 34. Ay, teka muna ng isa. 33. 7, 32. 8, Ito na lang. 31. 9, 30. 10, 29. 11, 12, 27. 14. 26. Ano ba sa 25. 38. 24. Ano ba yun? 23. 22. 21. 20. 20 na lang. 19. 21. 18. 22. 23. 16. 24. 15. 14. 13. 12. 11. Oh guys, 10 na lang guys. 10 na lang. 9. Almutan mo na eh. 8. 7. 7. 6. 34. 35. 5. 36. 4. 37. 3. 38. Akin yung isa. 2. Sa'yo yung final. Ikaw, sa'yo na yung final. Sa akin final. Pwede na? Ang kalaban, 7. Oy, B! B. 18. Putang ina, gis pa. Yes. Ayop. Libi na naman. Libby. Libi na naman. Mo, 6, 7, 8. Gis oh. Number 10 guys. Libi. Okay, bye-bye.